Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh pini sepuh Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sayyidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, saderengipun sumangga kita sami munjukaken raos syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih ing dalu punika kita taksih pinaringan rahmat sayyidahipun Allah. Alhamdulillah kita taksih dipun paringi kesempatan dening Allah gesang wonten ngalam dunya punika supados kita sami saged ngatah-ngatahaken bekal lang sangu kita sami, memperbanyak pahala, memperbanyak ganjaran ingkang harapanipun mangke saged kita unduh wonten alam akhirat. Kita menyadari Bapak Ibu, pilih perjalanan kita sami mangke wonten alam akhirat menika betahaken bekal ingkang boten sekedhik, ananging betahaken bekal utawi sangu ingkang kathah sanget. Amargi perjalanan akhirat niku tebih sanget ingkang kathah rintanganipun, kathah cobaanipun, kathah ujianipun ingkang saged kita harapaken kita namung saged berdoa, berusaha, berikhtiar mugi-mugi mangke kita saged selamat gesangipun wonten ngalam donya lan alam akhirat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, kita lajengaken pembahasan kitab Riyadhus Shalihin, kitab ingkang luar biasa sanget nggih, ingkang dipun karang dening Imam Nawawi rahimahullah. Kitab ingkang harapanipun kita kanthi maos hadis-hadis menika saged dadosaken kita dados tiyang ingkang berilmu, ingkang beriman lan bertakwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kalau wingi sampun kita bahas nggih sebuah pembahasan ingkang penting sangat, bilih senadyan kita menika semangat anggenipun ngibadah, anggenipun amal soleh, ananging boten kenging berlebih-lebihan, hulu melampaui batas nggih, ingkang dadosaken tiyang menika menawi berlebih-lebihan iku biasanipun boten bertahan lama, biasanipun boten istiqomah. Sehingga dalam beragama pun itu tidak boleh hulu, tidak boleh berlebih-lebihan. Kita lajengaken anggenipun maos hadisipun, hadis ingkang badhe kita bahas ing dalu punika hadis nomor 146. Pinten? 146. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala. Hadis ingkang dipun riyataken dening sahabat Nabi ingkang asmanipun Anas bin Malik radhiyallahu anhu.
Ingkang kita kenal Pak Anas menika salah satunggalipun khadim, pembantu pelayan Nabi. Menika asmanipun Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Nah, sahabat Anas menika termasuk sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Jadi ada sahabat-sahabat Nabi niku ingkang kathah meriwayatkan hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan sampun kita mangertosi bilih sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Nabi adalah sahabat sinten Pak? Abu Hurairah. Abu Hurairah, Aisyah, lan termasuk Anas bin Malik. Niku paling banyak meriwayatkan hadis di antara sahabat yang banyak meriwayatkan hadis. Amargi Anas menika pelayan Nabi. Tentunipun apa? Hidup di rumah Nabi, sering melayani Nabi, sering berinteraksi dengan Nabi. Sehingga banyak hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Anas bin Malik menika Pak terkenal sahabat ingkang yuswanipun niku napa? Termasuk berumur panjang. Sampai sekitar 100-an. Bahkan Anas bin Malik menika dipun dongaaken dening Kanjeng Nabi supaya diberkahi hartanya dan keturunannya. Sehingga Anas bin Malik menika termasuk sahabat ingkang putranipun kathah. Qala dakhalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-masjidah. Anas menceritakan bahwasannya Nabi SAW masuk masjid. Kanjeng Nabi napa mlebet masjid. Faida hablun mamdudun bainas sariyatain. Nalikanipun Kanjeng Nabi mlebet masjid, ternyata wonten apa Pak? Enten tali, seutas tali ingkang memanjang di antara dua tiang. Gini apa nih Pak? Enten tali dipun iket di antara dua tiang. Hablun mamdudun bainas sariyataini. Ada tali yang diikat. Contohnya pun nggih ngeten Pak, niki enten tiang kalih nggih, dua tiang diiket tali. Nah gini apa? Faqala ma hadzal hablu. Lajeng Kanjeng Nabi bertanya ngitanglet, ma hadzal hablu, ini tali untuk apa? Qalu, maka orang-orang pun menjawab, hadza hablun li Zainab. Wahai Rasulullah, ini tali miliknya Zainab. Ini sinten Pak? Ini Zainab. Faida fatarat ta'alaqat bihi. Tuh Kanjeng Nabi niki talinipun Zainab, nalikanipun Zainab menika merasakan lemah, merasakan lelah ketika salat, ta'alaqat bih, maka Zainab menggantung di tali itu. Maksudnya bukan gantung ngoten nggih. Ning napa? Bersandar pada tali. Diikat supados mboten apa Pak? Mboten jatuh. Niki tiyang menika nek salat niku nek pun kesel sanget, pun saya, pun lemah tubuhnya, kalau dipaksakan kan bisa jatuh. Dan niki paringi tali Pak, supados napa? Supados mboten jatuh. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka Kanjeng Nabi Muhammad SAW bersabda, khulluhu. Nabi bersabda, lepaskanlah tali tersebut. Kan nguculi Pak. Yang tali biasanya pun gini apa? Nggih bersandar, gen naleni gen mboten apa? Gen mboten jatuh. Ning teng Kanjeng Nabi ken apa? Ken
melepas. Liyusalli ahadukum nasyatahu, taline dipun lepas mawon. Nggih. Lajeng Kanjeng Nabi maringi petunjuk sebaiknya seseorang itu melakukan sholat di waktu ia semangat. Di waktu semangat. Kalau baru lemah, baru males, sebaiknya apa? Menunggu waktu semangat. Liyusalli ahadukum nasyatahu. Hendaklah seseorang niku melakukan sholat di waktu ia sedang semangat. Fa'ida fatara falyarqud. Napa Pak? Maka apabila sedang malas, sedang lelah, falyarqud, sebaiknya tidur saja. Sebaiknya apa Pak? Tidur dulu. Fa idza fatara falyarqud. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah Subhanahu wa taala. Wonten hadis menika hadis ingkang dipun riwayataken muttafaqun alaih, berarti Bukhari lan Muslim. Kita saged mangertosi dos pundi petunjuk Nabi SAW, petunjuk Nabi ingkang bijak. Kalau baru males, baru alas-arasen nggih, nalikanipun mboten semangat nggih, sebaiknya tidur dulu. Istilahnya napa Pak? Ngumpulaken tenaga. Baru nanti kalau sudah istirahat, tidur, mangke saged napa Pak? Saged bangun lagi. Ini nek menawi mboten kebablasan nggih ngantos subuh. Sehingga saged kita pendet faedah saking kisah menika, faedah ingkang sepindah, al-islamu dinut taisir wa raf'ul haraj wal masyaqqah. Pilih agami Islam menika agama yang mudah. Agama yang mengangkat kesusahan, menghilangkan kesulitan, menghilangkan sesuatu yang berat. Kalau berat melaksanakan sholat sunnah, istirahat rumiyin, ampun dipun peksa. Biasanya pun menawi nembe males, nembe lemes, menawi dipun peksa, terkadang boten maksimal. Boten saged khusyuk. Niku menawi napa dipun paksaaken. Napa malih Bapak Ibu kita nembe ngantuk dipeksa tahajud. Pripun Pak? Niku saged maosipun napa? Saged klentu. Nek maos suratipun niku saged klentu-klentu mengke malahan nggih. Nah niki petunjukipun Kanjeng Nabi, pilih agami Islam menika mudah. Lajeng faedah salajengipun, at-tanaffulu jaizun fil masjidi lirrijali wan nisa'i. Salat sunnah niku angsal kemawon dipun tindakaken wonten masjid kangge tiyang kakung lan istri. Terus napa Bapak Ibu? Salat sunnah, salat malam, tahajud itu boleh dilakukan di masjid. Baik menika napa? Untuk laki-laki atau untuk perempuan. Hukumnya boleh. Seperti Zainab wau nggih Bu nggih, Zainab wau napa masang tali diiket wonten kalih di antara dua tiang menika. Nggih. Menika napa nedahaken pilih bolehnya salat malam, salat sunah tahajud nggih
di masjid. Terus hukumipun apa? Boleh. Faedah nomor 3. Izalatul munkari bil yadi liman yatamakkanu min dalik. Niki faedah ingkang penting sangat Bapak Ibu. Faedah anggenipun apa? Amar ma'ruf nahi munkar. Yaitu bolehnya mengingkari kemungkaran dengan tangan bagi yang mampu. Kados dene Kanjeng Nabi kala wau merintahaken supados talinipun dipun lepas mawon. Nah, ini Nabi napa mengingkari sebuah kemungkaran, sesuatu yang tidak pas, yang kurang tepat diingkari dengan tangan. Kenapa? Karena Nabi punya kekuatan. Rasulullah SAW. Sehingga Bapak Ibu sebenarnya penguasa niku napa? Ingkang berhak amar ma'ruf nahi munkar dengan tangan. Dengan kekuasaan. Enten Saudi menika Pak, enten Saudi menika nek wonten toko, nggih wonten toko adzan kok mboten tutup tesih melayani niku napa? Biasanipun ditutup. Kan tutup paksa. Niki napa? Kanggenipun tiyang ingkang saged mengingkari kemungkaran dengan tangan maka silahkan. Terutama bapak-bapak kepala keluarga itu harus punya wibawa, punya kekuatan. Ya, karena bapak-bapak kepala keluarga sebagai kepala keluarga itu harus punya wibawa dalam mengingkari kemungkaran yang dilakukan oleh anggota keluarganya. Sehingga kalau ada anak enten putranipun ingkang napa Pak berlaku munkar, maka napa? Bisa mengingkari dengan tangan, dengan kekuasaan. Karena sebagai pemimpin, sebagai kepala keluarga. Sehingga napa bapak-bapak menawi enten kemungkaran putranipun boten salat, nggih kedah napa berani mengingkari. Mengingkari kemungkaran menika dipun paringi nasihat. Nek boten ngandel nggih napa? Saged dengan tangan. Dengan kekuasaan. Sehingga Bapak Ibu menika nedahaken bagi yang tidak punya kekuatan, tidak punya kekuasaan, tidak punya hak, maka tidak boleh mengingkari kemungkaran dengan tangan. Contohipun apa? Contohipun nggih kita sembarangan contohipun enten pinggir-pinggir dalan menika enten ingkang jualan sate napa Pak? Sate guguk, sate jamu. Terus kita mengingkari kemungkaran, wajane dipun gulingaken. Lah niku klentu nggih. Enten ingkang jualan miras, toko jualan miras langsung apa? Dipecah botolipun. Kados dene sebagian kelompok yang melakukan apa Pak? Melakukan razia utawi mengingkari kemungkaran. Nggih. Enten ingkang jualan di siang hari bulan Ramadan langsung tokonipun dinapa? Tokonipun dirusak. Niku nggih klentu. Karena enggak punya hak. Nggih. Yang berhak melakukan kemungkaran dengan tangan niku nggih aparat pemerintah. Karena kalau masing-masing individu mengingkari kemungkaran dengan tangan, maka akan terjadi banyak sekali kekacauan. Terus yang mengingkari kemungkaran itu adalah pemimpin yang punya kekuasaan.
Kalau punya kekuasaan, Pak, niku sekedar tanda tangan. Niku napa? Lokalisasi napa hotel sik biasanipun enten apa? Perzinahan niku tinggal tanda tangan niku pun tutup, Pak. Terus mboten? Ya sekedar tanda tangan, enggak boleh buka tanda tangan gubernur contohipun. Niku hotel mboten saged buka. Itulah mengingkari kemungkaran dengan kekuasaan. Nggih. Terus napa pengaruhnya besar. Nggih. Niki enten pabrik ciu nggih Pak nggih. Pabrik minuman keras. Pemerintah, gubernur apa bupati tinggal tanda tangan, ketetapan tutup, niku wis tutup. Ning sakniki napa Pak? Dibiarkan saja nggih. Pabrik minuman keras nggih dibiarkan saja. Amargi nggih enten setoranipun nggih Pak nggih. Enten setoranipun niku wau. Sehingga tiyang ingkang beriman niku anggenipun mengingkari kemungkaran harus dengan hikmah, bijaksana, sesuai dengan kemampuannya. Kalau mampunya baru dengan hati ya dengan hati. Mampunya dengan lisan menasihati ya menasihati. Jangan mampunya menasihati tapi pakai tangan. Niku nggih klentu kirang bijaksana. Nggih. Faedah nomor 3. Yukrahu ayyatamidal musalli fi asna'i salatihi ala syai'in. Yukrah. Niku napa? Dimakruhkan. Sesuatu yang dimakruhkan, yang dibenci. Apabila orang salat niku napa Pak? Semendi. Niku napa? Senden niku lho. Bersandar kepada napa? Kepada tiang napa tembok niku napa? Hukumipun makruh. Salat malah lindi-lindi Pak. Enten mboten Pak? Niku biasanya pun salat tarawih Pak. Salat tarawih niku biasanya pun malah kancane nggo senden. Nah, niku enten. Sampingipun ngoten nggih, nggih senden ngoten. Nggih bertumpu supados mboten apa? Mboten kesel nggih. Nah menika dimakruhkan bersandar ketika sedang salat berdiri nggih. Faedah ingkang salajengipun al-hassu 'alal iqtisadi fil ibadati wal iqbali 'alaiha bin nasyatin. Motivasi anjuran agar bersikap sederhana. Bersikap sederhana di dalam beribadah. Tidak berlebih-lebihan. Nek pun kesel sangat nggih istirahat. Ya ampun dipun peksa. Niku terkadang nggih kirang sae. Amargi pemaksaan menika dadosaken tiyang menika terkadang nggih malah mboten khusyuk, terkadang malah putus, enggak istiqomah lagi. Wal iqbali 'alaiha binasyatin. Niki Pak, motivasi anjuran untuk melaksanakan ibadah dengan semangat. Berarti nek mas menawi mboten semangat nggih ampun dipun peksa. Nggih nembe males, nembe lemes. Nggih, menunggu waktu semangat. Ning terkadang nggih kemalasan nggih niku terkadang nggih kedah napa Pak? Kedah dilawan. Karena tabiat hawa nafsu menika mengajak seseorang untuk bermalas-malasan. Saestu nggih, hawa nafsu menika mengajak seseorang untuk nyantai-nyantai, untuk bermalas-malasan, mengajak untuk berpangku tangan. Niku tabiatipun hawa nafsu. Suka yang santai-santai. Suka bermalas-malasan. Dan niku kedah napa? Kedah dipun perangi. Kedah dipaksa hawa nafsu untuk napa? Untuk semangat dalam beraktivitas, dalam
melakukan hal-hal yang bermanfaat. Jawazul qu'udi fi sholati liman asabahul i'ya. Iya, Pak. Bolehnya duduk dalam sholat bagi seseorang yang ditimpa kelelahan, capek sangat. Bapak Ibu, nek kita niku nembe napa, nembe capek sangat, niku mboten dados punapa salat tahajud, salat malam dengan duduk kanthi lenggah, nggih. Niku hukumnya boleh. Nggih. Contonipun ibu-ibu, nggih, bapak-bapak kesel sanget, nggih, menawi jumeneng nggih, kalau berdiri niku kesel sanget, maka hukumnya boleh. Nggih, boleh duduk ketika kecapean. Nggih. Apa malih nggih tarawih nika nggih angsal duduk menawi makmumipun saestu kecapean. Nek dipaksakan mengke malah napa, Pak? Malah ngeblak nggih. Nah, ini secara asal nggih kalau imamnya berdiri ya kita berusaha berdiri, nggih. Kecuali kalau sudah tidak mampu berdiri maka boleh duduk. Inkarul munkari la yakunu illa ba'dal ilmi. Mengingkari kemungkaran itu harus berdasarkan ilmu. Ini termasuk hal yang berlebih-lebihan, enggak boleh, maka Rasulullah SAW ingkari. Rasulullah suruh melepas tali tadi. Karena ini hal yang berlebih-lebihan dalam beribadah. Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, kita lajengaken hadis ingkang nomor 147. Wa an Aisyah radhiyallahu anha. Hadis ingkang dipunriyataken dening Aisyah radhiyallahu anha, Ummul Mukminin, istrinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisyah niku nggih napa termasuk ingkang paling kathah meriwayatkan hadisipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah, Anas bin Malik termasuk menika Aisyah. Amargi Aisyah menika garwanipun Kanjeng Nabi sehingga nggih kathah meriwayatkan hadis. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyarkud. Jika seseorang dari kalian mengantuk dan dia sedang dalam sholat, barang siapa mengantuk dalam sholatnya, itu ngantuk, nembe sholat ngantuk, falyarkud, maka petunjuk Nabi, jika mengantuk dalam sholat, maka sebaiknya tidur dulu. Ini Bapak Ibu pun pernah ngerasakan mboten? Nembe tahajud, salat malam ngantuk pol. Niku ampun dipun peksa. Nek ngantuk niku biasanipun nggih bacaanipun apa? Klentu-klentu nggih. Jika kalian mengantuk dalam sholat, maka sebaiknya tidur dulu. Hatta yadhaba anhu an-naumu, sehingga hilang rasa ngantuknya tadi. Kenapa Bapak Ibu? Kenapa kalau ngantuk itu jangan dipaksa melanjutkan sholat? Kenapa enggak boleh dipaksa melanjutkan sholat?
fa inna ahadakum idza shalla wa huwa na'isun. Karena sesungguhnya kalian kalau sholat terus dalam keadaan ngantuk, la yadri, dia enggak tahu, enggak sadar apa yang diucapkan. La yadri, la'allahu yadhabu yastaghfiru fayasubbu nafsahu. Karena dia tidak tahu, barangkali ia memulai beristighfar, mohon ampun kepada Allah, tapi dia lalu mencaci dirinya sendiri. Beristighfar tapi apa? Mencaci maki dirinya sendiri. Sehingga hikmahipun menawi nembe ngantuk ampun dipun peksa salat malam niku apa? Amargi kita mboten mangertosi terkadang napa enggak tahu apa yang kita ucapkan. Kadang nggih bacaanipun klentu-klentu, nggih, kadang kesupen pun rakaat pinten, nggih, sehingga sare rumiyin kemawon menawi ngantukipun pun hilang saged salat malih. Iki hadis riwayat muttafaqun alaih. Hadis napa, Pak? Muttafaqun alaih. Bukhari Muslim. Napa faedahipun saking hadis menika? Karahatu ijhadin nafsi bil ibadah. Karohah menika dibenci, dimakruhkan. Ijhad menika napa? Membebani diri, memaksa diri dengan suatu ibadah. Memberatkan diri dengan apa? Suatu ibadah. Kados dene salat malam niku wau. Janjane pun ngantuk, ya ampun dipaksa. Niku termasuk hal yang memberatkan diri. Terkadang kemang nggih ngaten Pak, terkadang kula nggih pernah ngalami Pak. Ngajar niku bar zuhur niku. Jam pinten, jam sekitar jam 1:30 kali. Niku nek terkadang napa Pak? Ngajar kemawon niku saged ngantuk nggih. Saestu. Ngantos-ngantos cekluk ngoten nggih. Dugi pundi wau ngoten nggih. Niku nembe ngajar. Padahal nembe ngajar niku. Amarkan biasanipun kan siang niku biasanipun bar zuhur kan nggih. Napa? Dahar siang rumiyin nggih. Terus bar niku ngajar dalam keadaan kenyang dan capek niku biasanipun apa? Cepet ngantuk. Akhiripun apa? Terkadang ngajar kemawon saged ngantuk. Nah, cara mengatasinya tentunipun nek menawi nembe ngajar ngaten nggih, ngajaripun sambil apa Pak? Sambil berdiri, sambil jalan-jalan ngoten nggih. Untuk menghilangkan ngantuk. Al-iktisadu wa tarkul ghuluwi fil ibadah. Sederhana dan meninggalkan hulu, berlebih-lebihan dalam ibadah. Al-akhdhu bil ihtiyat li'annahu ilalun bi amrin muhtamalin. Niki Pak. Nggih. Anggenipun kita niku ngibadah kedah ihtiyat. Ihtiyat niku hati-hati. Hati-hati dalam beribadah. Kados niku wau nembe ngantuk niku napa nek mboten hati-hati niku napa? Bacaanipun saged salah, saged napa mengucapkan sesuatu yang kurang baik amargi kondisine nembe ngantuk. Jadi hati-hati dalam melaksanakan ibadah. Kalau ngantuk nggih istirahat rumiyin karena nanti napa? Gini kok bisa mencela dirinya sendiri. Al-akhdhu bil ihtiyat. Al-hadisu dalilun ala qaidati saddid dara'i. Hadis punika sebuah dalil
dalil kaidah ingkang naminipun saddud dzari'ah. Saddud dzari'ah niku napa, Pak? Niku sebuah kaidah fikih yang artinya adalah menutup pintu, menutup celah yang menghantarkan kepada sesuatu yang haram. Itu namanya saddud dzari'ah. Menutup pintu, menutup celah yang menghantarkan ke yang haram. Oke. Seperti ini mau mengantuk ketika dalam sholat bisa dadosaken tiyang napa? Berkata sesuatu yang tidak baik. Maka ditutup dengan apa? Diperintahkan untuk tidur dulu, jangan dipaksa. Niki saddud dzari'ah. Oke. Termasuk kaidah saddud dzari'ah niku napa, Pak? Termasuk kaidah menika tidak boleh menjual anggur kepada seseorang yang akan menjadikannya khamr, minuman keras. Niku nggih saddud dzari'ah. Tidak boleh menjual anggur kepada orang yang akan menjadikannya minuman keras, khamr. Juga hukumnya tidak boleh menjual pisau kepada seseorang yang akan ia gunakan untuk membunuh. Niku nggih mboten kenging. Segala sesuatu yang menghantarkan kepada yang haram, maka niku hukumnya haram. Maka sarananya, wasilahnya juga harus ditutup. Niku termasuk kaidah napa? Saddud dzari'ah, menutup pintu, menutup celah yang menghantarkan kepada yang haram. Fa inna dar'al mafasid aula min jalbil masalih. Karena menolak kerusakan itu lebih didahulukan daripada mendatangkan maslahat. Daripada mendatangkan apa? Maslahat. Seperti apa? Dalam keadaan salat mengantuk niku mau lebih didahulukan menolak kerusakan daripada mendatangkan kebaikan. Wujubul khusyu'i fis shalah. Niki Bapak Ibu, faedah ingkang penting sangat. Wujubul khusyuk fis shalah. Wajibnya khusyuk dalam salat. Sehingga nek menawi nembe ngantuk saged khusyuk mboten, Pak? Salat ngantuk nggih mboten saged khusyuk nggih wong nembe ngantuk. Wujubul khusyuk fis shalah. Kita berusaha nggih amargi wajib khusyuk dalam salat. Sehingga kalau ngantuk istirahat dulu, kalau dipaksakan enggak bisa khusyuk. Wa hudurul qalbi fil ibadah. Dan wajibnya menghadirkan hati dalam ibadah. Wajib menghadirkan hati dalam salat. Sehingga nalikanipun kita nembe salat, nggih, badannya hadir tapi jangan sampai pikirannya kemana-mana. Terkadang nembe salat tapi hatinya enggak hadir. Hatinya kemana-mana, pikirannya kemana-mana. Ada yang mikirkan sawah, mikirkan toko, mikirkan keluarga. Bahkan terkadang Pak, ada yang mikirkan dakwah. Boleh enggak dalam salat mikirkan dakwah? Asal mboten Pak. Mikirkan umat. Mikirkan dakwah atau mikirkan pekerjaan. Nggih niku napa? Kondisinya, waktunya niku kirang pas, tidak pas. Terkadang sholat kita merencanakan nanti rencana sini nanti jenguk orang tua, setelah ini nanti terus ngasih makan ayam. Niku naminipun apa Pak? Tidak menghadirkan hati dalam sholat.
Hati yang hadir ketika sholat itu adalah hati yang memperhatikan bacaannya, menghayati gerakan sholat, sadar apa yang dibaca. Tanda-tanda hati yang enggak hadir ketika sholat, Pak. Contohipun apa? Sholat maghrib, apa sholat isya, nggih. Bibar sholat isya lajeng ditangleti. Mas, wau imamipun mau surat nopo? Nah, ketika ditanya ya Pak, nggih. Wah, ora aruhi Mas, mau maca surat apa ya? Nah, niku napa Pak? Pertanda bahwasannya dia sholatnya enggak khusyuk, hatinya enggak hadir, karena dia saja enggak tahu surat pendek apa yang dibaca imam niku wau. Ya. Memang wonten setan ingkang tugasipun menika napa Pak? Tugasipun menggoda orang yang sholat. Karena setan ketika adzan lari sampai terkentut-kentut. Adzannya selesai datang lagi. Kemudian qomat, setannya lari terkentut-kentut. Qomatnya selesai, setannya datang lagi untuk menggoda orang yang sholat sehingga lupa sudah berapa rakaat, sehingga enggak khusyuk. Sehingga tadi baca apa enggak tahu. Terkadang kita merasakan makaten. Ketika ditanya tadi imamnya baca surat apa? Nah, mboten ngertos. Wal ibti'ad kama yadhhabu dzalik. Huduril qalbi fil ibadati wal ibti'adi kama yadhabu dalik. Terus apa Bapak Ibu? Wajibipun apa? Khusyuk dan menghadirnya hati. Istihbabu du'ai fi shalah min ghairi taqyidin bi syai'in muayyan. Dipunanjuraken Bapak Ibu ngatah-ngatahaken berdoa dalam salat, dalam sujud, ketika tahiyat akhir, ngatah-ngatahaken doa. Apa hukumnya berdoa dalam salat dengan bahasa Indonesia, Pak? Angsal mboten? Apakah boleh berdoa dalam sholat memakai bahasa Indonesia? Contohnya pun pas sujud. Karena keadaan yang paling dekat antara seorang hamba dengan Allah, dengan Rabb-nya adalah ketika sujud. Jadi seorang hamba itu ketika dalam keadaan sujud itu merasakan keadaan sangat dekat dengan Allah. Maka perbanyak doa. Nah, apa hukumnya berdoa dengan bahasa Jawi, bahasa Indonesia dalam sholat? Para ulama menjelaskan pendapat yang rajih, pendapat yang kuat, hukumnya boleh. Meskipun dalam keadaan sholat boleh berdoa dengan apa Pak? Bahasa Indonesia atau bahasa Jawi. Hukumnya apa? Boleh. Sehingga apa? Dipun anjurakan memperbanyak doa. Raf'ul ismi amman qala amran la yaqsuduhu wa lam yaqid alaihi qalbuhu kahadan naisi aw man adhalat suddahsyah. Iya Pak. Diangkatnya dosa bagi seseorang yang mengatakan sesuatu yang tidak ia maksudkan, tidak ia sengaja. Seperti orang tidur atau ngantuk. Orang ngantuk nggak sadar mengucapkan apa, itu napa Pak? Niku secara asal diangkat dosanya.
tidak berdosa karena apa? Boten sengaja. Karena dalam keadaan ngantuk. Karena dalam agama kita, dalam syariat Islam, sesuatu yang dikerjakan tidak sengaja niku boten dosa. Contohipun apa, Pak? Boten sengaja mecahaken kaca, boten sengaja jiklok napa menjatuhkan barang, boten sengaja rusak barangi tangga. Niku boten dosa. Amargi boten sengaja. Ning napa ampun kesupen wajib ganti. Nah niku wau. Senajan dados apa, Pak? Boten sengaja niku napa? Boten dosa. Kan ngaten nggih? Boten dosa amargi boten sengaja. Ning ampun kesupen apa, Pak? Ampun kesupen ngijoli. Ampun kesupen apa? Ngijoli. Contohipun apa, Pak? Contohipun nabrak pitike tangga. Mboten sengaja. Niku napa? Ya wajib ngijoli mboten? Nek biasanipun ngaten ya, nabrak pitik ya wis bablas ngoten nggih. Jadi Bapak Ibu ingkang dipunrahmati Allah, menawi lare-lare kita sami nggih nggadahi putra-putri merusak barang tetangga, niku nggih mboten apa? Mboten dosa karena masih anak-anak. Tapi napa? Wajib mengganti. Bahkan kalau ada anggota keluarga yang punya gangguan jiwa. Gangguan jiwa nggih, kejiwaan. Lajeng napa mbalangi omahe tangga pecah, Pak. Jendelane pecah niku nggih napa, Pak? Niku walinya wajib mengganti. Senajan nggih gangguan kejiwaan, orang gila nggih, niku napa? Niku mboten berdosa namanya orang gila enggak punya akal nggih. Tapi apa? Walinya, keluarganya wajib mengganti. Bertanggung jawab apa? Mengganti. Seperti kalau kita punya anak kecil yang merusak barang tetangga. Anak kecil enggak berdosa namanya anak kecil. Ning napa? Wajib mengganti. Wayasbutul badalu ma'al itlaf. Nggih, wajib mengganti ketika merusakkan. Ketika merusak sesuatu. Ning boten dosa. Kados napa, Pak? Membunuh tidak sengaja. Contohipun enten pemburu beto bedil, niatipun apa? Bedil manuk, malah napa? Bedil tiyang sing napa nembe menek uwit. Akhire jeblok, Pak. Niku dosa mboten? Nggih, mboten dosa naminipun mboten sengaja. Niate bedil manuk malah bedil apa, Pak? Tiyang ingkang menek uwit wau. Ning niku napa? Enten wajib bayar apa? Bayar kafarahipun, bayar diat. Nggih. Bayar napa? Diat kepada keluarga si mayit niku wau. Lajeng faedah ingkang salajengipun raf'ul ismi niki sampun nggih. Sehingga wonten kaedahipun nggih, rufi al-aqlamu an salasin, diangkat pena, tidak berdosa dari 3 golongan. Nggih, an-nisyanu al-khata'u wa nisyanu wa mastukrihu alaihi. Tidak berdosa 3 hal, napa Pak? An-nisyan, lupa. Lupa meninggalkan kewajiban atau lupa mengerjakan larangan nggih. Niku napa? Boten berdosa karena lupa. La tu'akhidna inna sina au akhtana. Karena lupa. Niku boten berdosa. Tapi al-khata'u wa nisyan tidak sengaja, lupa dan dipaksa. Dan 3 Pak nggih, tidak sengaja,
lupa dan dipaksa. Dipaksa melakukan hal yang haram. Nggih. Kalau enggak melakukan diancam dibunuh niku nggih dipaksa. Niku napa mboten berdosa. Hadis ingkang terakhir ingkang kita bahas ing dalu menika. An Abi Abdullah Jabir bin Samurah, dari sahabat Abu Abdullah Jabir bin Samurah radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai keduanya, qala, mengatakan, kuntu usalli ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam as-salawati, saya pernah sholat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam pada beberapa sholatnya Nabi. Pernah ikut beberapa sholat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fakanat sholatuhu qasdan. Sholatnya Nabi itu pertengahan, tidak terlalu lama. Qasdan, pertengahan. Wa khutbatuhu qasdan, dan lamanya khutbah Nabi niku nggih pertengahan. Lamanya salat dan lamanya khutbah Nabi niku napa Pak? Pertengahan. Sehingga Nabi menika napa Pak? Sangat bijak sekali. Ketika di hadapan masyarakat, di hadapan ketika mengimami masyarakat, ketika khutbah niku nggih napa? Pertengahan, tidak terlalu lama. Sehingga saged kita pendet faedah qasdan niku napa? Bainat tuli wal qisar. Qasdan niku pertengahan, boten terlalu cepat, nggih boten kesuwen, boten terlalu lama. Tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lama. Niku napa? Salatnya Nabi dan khutbahnya Nabi. Faedahipun apa, Pak? Takhfifun Nabi sallallahu as-salata wal khutbata rahmatan bil musallin. Nabi Muhammad SAW niku meringankan dalam lamanya salat, meringankan dalam lamanya khutbah. Karena apa, Pak? Rahmatan, karena sangat sayang dengan umatnya yang ikut sholat. Fa inna fihim al-maridha wa sahibal hajah. Kenapa Nabi ketika mengimami masyarakat, mengimami para sahabat itu meringankan sholatnya? Karena di antara para jamaah, di antara para makmum, ada yang mungkin sakit, sedang sakit, ada yang mungkin punya keperluan, setelah sholat segera ada keperluan. Betapa bijaksananya Nabi. Sehingga ketika mengimami masyarakat, memang napa Pak? Dipunanjurakan supados memperingan. Beda kalau sholat sendiri. Kalau sendirian gimana apa? Silahkan sepanjang-panjangnya. Riyen niku Pak, riyen enten sebuah kasus utawi cerita nggih. Pernah napa? Sahabat Mu'ad bin Jabal menika mengimami masyarakat nggih. Dan ternyata yang dibaca niku panjang sangat. Akhiripun apa enten jamaah ingkang medhot, salatipun medhot, Pak. Medhot akhiripun napa? Lapor Kanjeng Nabi. Sinten ingkang dipun salahaken? Sing salat medhot niku napa Mu'ad? Mu'ad bin Jabal. Bahkan Nabi mengatakan, afatanun anta ya Mu'ad. Wahai Mu'ad, kamu kok salatnya terlalu lama? Apakah kamu ingin membuat manusia lari? Apakah ingin membuat manusia lari dari agama Allah? Jadi apa? Jadi lari dari Islam, nggak suka dengan Islam, menganggap Islam berat. Yang disalahkan sinten Pak? Mu'ad bin Jabal. Afatanun anta ya Mu'ad.
Faedah ingkang salajengipun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiya jawami al-kalim walakinnahu lam yakun yubaligh fil ijaz. Nabi menika nggadahi apa jawami kalim. Jawami kalim niku ucapanipun ringkas, singkat, ning padet. Maknanipun luas. At-tawassutu fil umuri mudda'atun lil istimrari fit ta'ah wa adamul inqita. Niki Pak. Kaidah ingkang penting sangat. At-tawassut, pertengahan di dalam berbagai perkara itu lebih mendorong untuk istimrar, untuk istiqomah langgeng di dalam ketaatan wa adamul inqita, dan tidak terputus. Jadi bersikap pertengahan, bersikap sederhana dalam ketaatan niku napa? Insyaallah akan lebih bisa menjaga istiqomah, ajeg dan tidak terputus. Sebaliknya kalau berlebih-lebihan niku menjadikan seseorang terputus. Nggih. Wallahu taala a'lam bishawab. Menika 3 hadis ingkang kita bahas ing dalu menika mugi-mugi bermanfaat. Fa nasallahu taala al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Fa akhirul kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.